ungayifuni uyayenyanya into kunayo kuthiwa ayigcine lesabatha bese ke mayibe nathi wena awukho kuyo bese ke mayibe nathi sakhula sabona ba hayi umnye nomnye makazinikele nangu nomninawo wami ndabona ezinikele lembuzo ayigcina lesabatha leyo lomngqozo obandayo bese ke mayibe nathi hayi ndamkele ngizigcina bese ke mayibe nathi ngoku-ke kufuneka uphelele macala onke beni lento unayo isabatha ukuyo kodwa apha enhliziyweni ngaphakathi awuyifuni uyayenyanya ngomgqibelo ukukhanuka nokufudumezo ngiyafudumeza khona omnye ba umongameli khongesabatha wayevela wele lapha kwamakhelwane aphungithi uyazi umakhelwane pha ubasile pha uzawuphungithi pha aphungele uma apha kwakhe kome nka phuleke kuthe bona esinye isitovu esitshisayo ithi iyatshisa obusiswini uyiphunge kwamakhelwane masenze ilizwi likaThixo liphelele uThixo amehlo akhe ajonge inhliziyo yakho kosike mayibongwe sibuya ke nomphako pha ipholile novile kuthiwa umongameli phansi ngokuthengwa kwe-airtime nedatha on Saturday yaxinga idatha ndathi pha eJohannesburg i-account yakho ngoba ke sithenga ngefowuni ndini siphula apha isabatha yedatha ne-airtime ngesabatha nangu unqubo wehlike esithuthuthwini ayikangeni isabatha usapaka isithuthuthu eprofetini uzawungenisa isabatha unqubo kukhona into afuna ukuyithetha apha ngokukhawuleza xa ethi akanadatha une-bank balance unqubo eCapitec une-149 athi 20 rand itshintshi bank balance data purchased successful uyephulisa wena yagogo uThixo thuba umongameli ubeka umthetho wathi uLwesihlanu ngumhla wokulungiselela njenganamadata ne-time on Friday kosike mayibonga ngeke kulunge makholethu ngeke kulunge tu unfortunately i-job description esiyinikile ndathi benditsho ngePasika ndithi hayi noba mna ungandizonda ungandifuni ngumntana wayevela phi nalo wakwamiya ovela kudubule uxelele yonke into yakho akuphetshulula kuthi kosike mayibe nathi ndizama i-job description endiyiphiwe ukuthi phaa ezulwini ndifike ndiyiproduce phaa ukuthi hayi ndizamile Thixo imiphefumlo ndayazisa kosike mayibe nathi okokubana ilizwi likaThixo lithi ze ungakrexezi suziqinisa ungabi nantombi siloko sikubona ungenayo kanti unayo apha ngaphakathi kwayari nabazalwane baziqinisile abahagani nohagana apha enkundleni bazigadile. All right.
kodwa naye u-inside efaka phakathi uyancokola naye phakathi, how are you man? Akanaye akekho kodwa yobe lento yakhiwa nguSathana imaginary. Kuphele 1 hour ukwezoncinga ezinjalo. Encinga zobuthinga zibaleke zishiya. Hayi lento abangaphakathi. Asike mayibena. Uthi umnyama uhalela uba mhlophe. Inside uhalela uba lilophu. Ubaba ngiyakubangenisa kuwo